Atravesando la densa bruma de la tragedia, emergió el circo. Se acomodó sin previo aviso en la desolada plaza mayor de la ciudad. Su llegada fue tan silenciosa, tan sigilosa, que cuando despertamos, ya estaba allí, desplegado en todo su esplendor novelesco, donde antes solo había ruinas y desdicha. Nadie supo de dónde vino. No hubo caravanas ni camiones, ni rastro alguno de su viaje. Un día la plaza mayor estaba vacía y al siguiente, repleta de carpas rayadas, estandartes flamantes y un monstruoso carrusel que giraba con un sinfín de melancólicas melodías. La ciudad, devastada por la tragedia, era un yermo de sombras. Pero el circo brillaba, combatía la oscuridad con un arco iris de luces titilantes, invocando a los ciudadanos a sumergirse en sus entrañas, en su promesa de belleza y olvido. Ah, sí. Todos necesitábamos olvidar. Atraídos como polillas a la llama, los habitantes de la ciudad acudieron al llamado. Uno a uno, sin importar edad o condición, pasaron por su arco de entrada, un pórtico bañado por focos de luces multicolores, que bailaban al son de una canción de arlequín que emergía de los confines del circo. Nadie sabía lo que había dentro. Los que entraban no volvían a salir. Las puertas no se abrían de nuevo ni cesaba la música un momento. La noche caía, y la silueta del circo se recortaba sobre la luna llena, llena de un color enfermizo. La única constante en este misterioso espectáculo era su dinámica etiqueta. Entrar es fácil, salir parece imposible. Por supuesto, esa obscuridad tenía su atracción. Un enigma envolvente que solo crecía con cada noche que el tenebroso circo seguía ahí, erguido y desafiante, en medio de una ciudad que se desmoronaba. Pero los cambios empezaron a notarse entre los que aún resistían. Los que habían asistido al circo regresaban transformados. No eran monstruos, no, ni llevaban marcas visibles de su visita. Solo algo en su mirada había cambiado. Algo profundo, inquietante, sacado de lo más recóndito de sus almas había sido alterado. Ruinas de humanidad, perdidos en su inhumanidad. Ya no reían. No lloraban. Solo miraban con ojos vidriosos, como si por dentro ya no quedara nada o, peor aún, algo oscuro se alojara en las profundidades. El circo nos había dejado su huella, una tenebrosa herencia en forma de silenciosos autómatas que alguna vez fueron nuestros vecinos, nuestros amigos, nuestros seres queridos. Pero, ¿qué es lo que ocurre dentro de ese circo? ¿Qué misterios horripilantes se esconde detrás de su fachada de colores y risas? Esta es la historia de los que hemos sido tocados por este espectáculo infernal, la crónica de una ciudad maldita, y la narración de qué sucedió cuando un circo llegó a la ciudad, y en su silencioso arrullo, nos engulló a todos sin remedio. Después de la primera noche de actuaciones, la ciudad cambió. El miedo se hacía aire, se respiraba espesa amargura. En las esquinas, murmullos de historias incomprensibles. ¿Espectáculos demasiado reales? Algo oscuro se revelaba, haciendo resonar la tan ansiada llegada del circo de la tragedia. Los asistentes volvían a casa diferente. Ojos vacíos, rostros demacrados. Sus palabras eran ecos de lo que alguna vez fueron. Parecían vivir en el recuerdo, en un constante estado de ensimismamiento. Algo en su interior se había transformado. Marcelino, el viejo barbero del pueblo, después de asistir al circo, había dejado de hablar. Solo murmuraba trozos de frases, retazos de un espectáculo que nadie más comprendía. Clemencia, la vendedora de velas, se había quedado ciega, escudriñaba la oscuridad con ojos vidriosos. Temblaba cada vez que oía la lejana melodía del carrusel. La ciudad estaba hechizada, hundida en una serenidad espeluznante. Aún así, el circo continuaba deslumbrando, su atractivo inmutable. La carpa roja y dorada brillaba en medio de las casas en ruinas, destacando como una llaga purulenta en un cuerpo debilitado. A pesar del horror desconocido, la gente seguía visitándolo, atraídos por el magnetismo del terror, consumidos por su propia curiosidad perversa. En cada función, se vendían más entradas. Cada noche, el payaso Grimaldi, cabeza visible del circo, se deslizaba bajo las luces de neón, saludando a la audiencia con una sonrisa ominosa. Sus ojos reflejaban un matiz de oscuridad perturbadora, una promesa de lo macabro. Su risa, cortante como el viento helado de invierno. Detrás de la carcajada del payaso,
se escondía un susurro de canto antiguo. Era el himno del circo, como un lamento que surgía de la carpa principal, revoloteando entre las risas y los aplausos. Un eco pálido de la melodía que recién había comenzado a tomar forma. Era el rugido de un león, los siseos de una serpiente, los gemidos del viento. Cada espectáculo era un pequeño sacrificio, un tributo a la tragedia que había asolado la ciudad. El desfile de aberraciones era solo el principio. En la carpa principal, aguardaba aún más el horror. Murmullos de sombras que danzaban a la luz parpadeante, siluetas que se desvanecían, sonidos que penetraban los huesos. A medida que la ciudad se adentraba más en la pesadilla, el circo crecía, expandiéndose hacia la eternidad. Su presencia era imposible de ignorar. El circo de la tragedia había llegado, las víctimas eran sus espectadores. Y la función estaba a punto de empeorar. En cada función, en cada acto, en cada sonrisa del macabro payaso, la ciudad se sumía en el horror. Y aún así, la sobrevivencia era negada. Aquellas almas perdidas seguían acudiendo a su llamado nocturno, como polillas atraídas por la luz parpadeante de la muerte. La función del circo tenía a la ciudad en su garra, y no tenía intención de soltarla. Pasado el crepúsculo, la carpa roja y dorada se elevaba una vez más, y los siniestros personajes de una pesadilla volvían a la vida. Y así, el ovillo del horror se desenredaba, mientras el circo de la tragedia batía sus tambores en la oscuridad. La magnificencia del misterioso circo comenzó a desvanecerse cuando la luna se elevó hasta su cenit. El chillón eco de las risas se extinguía, interrumpido por el ronco silbido del viento. Los sublimes luces de neón que refulgían como lucecillas desaparecían, engullidas por las sombras. La antes imponente carpa, ahora parecía más un espectro fantasmal. Un terror insano y palpable caía sobre la ciudad, más denso que la niebla que poco a poco iba volviendo. Los que acudieron al circo, algo habían cambiado. Sus miradas perdidas, sus rostros inexpresivos, el hálito vital parecía haberse precipitado en la oscura cima de sus ojos, como estrellas que se funden en el enjambre llamado noche. Los niños cesaron el jugueteo. Los adultos, con voces temblorosas, llamaban a sus hogares, a las almas que no regresaron del circo. Los caminos estaban desolados, y aquel silencio macabro cobijaba a la desafortunada urbe, un silencio sin igual que ocultaba abominables secretos. En las entrañas del siniestro circo, con una sonrisa enloquecida que deformaba su rostro, el maestro ceremonias danzaba. El eco de sus estridentes carcajadas resonaba en los melancólicos callejones, despertando empalideciendo a cualquier transeúnte corajudo. Más almas para la noche, más almas para mí, decía, mientras desplegaba un antiguo pergamino cuyas letras parecían teñirse de un carmesí espeluznante con cada nombre que añadía. Sí, los que el circo atrapaba, jamás volvían a ser los mismos. ¿Era el circo un infierno pintado con dulces colores? ¿Era el maestro de ceremonias un demonio disfrazado de bufón? Pregunta tras pregunta, miedo tras miedo, la ciudad se sumía en un abismo de desesperación. Entonces, una anciana que habitaba las afueras decidió desafiarlo. El mal no puede permanecer para siempre, murmuró, marcando un círculo en la tierra con su bastón curtido. Resonó una plegaria ancestral, un susurro casi olvidado, una esperanza en medio de la aniquilación. Algo cambió aquella noche. Un crujido de madera, un lamento en el viento. El circo gruñó, y temió. ¿Continuaría esta danza de terror, esta hilarante tragedia, hasta que la ciudad quedara en ruinas y desolación? ¿O triunfaría la valentía diminuta de una anciana? El terror había sido desatado. Nadie sabe cuándo desaparecerá, o qué desaparecerá primero, el circo, la ciudad, o sus aterrados habitantes. El viento sigue ululando, llevando consigo la macabra melodía del circo. Cada noche, la carpa surge de la oscuridad, prometiendo diversión, prometiendo la perdición. Quizás el final aún esté por llegar. Una batalla contra la sombra, un pueblo contra el misterioso circo. Pero hasta entonces, los ecos del maestro de ceremonias y su demente risa, continúan atormentando la ciudad que duerme, temiendo al amanecer de una nueva noche. ¿Quién será la siguiente alma perdida?, pregunta la oscuridad. Y el circo, aún sediento de más, aguarda su respuesta. En algún lugar de la decadencia peinada por los embates del olvido, en un recoveco olvidado de la ciudad cubierta de cicatrices,
surge de las sombras, como una lenta mordida en una fruta prohibida, el circo. El misterioso circo. Invisibles provocan el estruendo. El rumor expande sus hilos invisibles de tentáculos perversos y seductores, atrayendo a los más desdichados. ¿Quién puede resistirse a una curiosa porción de salida de la rutina de luto? ¿A la dulce promesa de la música y la risa en medio de tanto llanto y tristeza? Se vuelcan entonces, como moths a la traviesa llama de una vela, personas de todas las edades. Arrastran sus pesares detrás de ellos, atraídos por la promesa de éxtasis, la fugaz catarsis de un carnaval prohibido. El circo, sí. Allí, entre colores estridentes y miradas escondidas detrás de las máscaras, algo cambia. Un aire siniestro, casi tangible, recolecta las almas y la sed permuta, las retuerce en formas inesperadas. Risas de niños se tornan grotescas, liberadas de las prisiones boca de payasos malignos. Juegos que danzan en penumbras de espirales hipnóticos engullen a los jubilosos. Tragos de abundancia en vasos de absenta irizan como cuchillas finas la percepción, desilvanando realidad y verdad en un tapiz sangriento y delirante. Los incautos visitantes caen en la tela de araña elaborada por el macabro director, un ser de sombría elegancia cuyos ojos, iluminados por una perversa chispa, muestran una diversión malsana con cada alma que roba. Y en medio de la noche, entre el estruendo de las risas que ya no son risas y el lamento de las canciones que ya no son canciones, la ciudad despierta a otro día cubierta de sombras. Las sombras de los que fueron, y ya no son. Los que entraron al circo y nunca salieron. Los que se perdieron en sus luces y sombras, y nunca regresaron iguales. Todo lo que queda es un vacío profundo, una desolación aún más amplia, una desesperación aún más palpitante. Y la tenue y cruel carcajada del director de circo, susurrando en el viento, preludio de nuevas noches de horror. La mordida en la fruta prohibida, el circo, sigue abierta y sangrante. Pero el veneno ya se ha extendido, y el día, como muchos otros en la ciudad, se ha marchitado en suspenso y terror. Así, de las sombras, surge una vez más el circo. El misterioso circo. El suelo bajo la tienda del circo tembló. Los globos coloridos de gas helio rebotaban en el techo y las luces parpadeaban de manera errática. Algo no estaba bien, y los visitantes podían sentirlo en el aire. En el centro del escenario, el mago, un anciano de ojos brillantes y tez pálida, extendió sus delgados y huesudos brazos. A su alrededor, los trucos y payasadas del circo se detuvieron. Un silencio grotesco inundó la carpa, roto solo por el mareante chirrido de una gramola que reproducía una canción de cuna espeluznante. «Ladies and gentlemen», dijo con una sonrisa siniestra. Su voz resonaba entre las cortinas a rayas del circo. Lo que está a punto de suceder cambiará sus vidas para siempre. Las personas miraban aterrorizadas, como conejos frente a las luces de un auto, incapaces de moverse. Una densa niebla invadía el lugar, envolviéndolo en una nube de vapor helado. Fue entonces cuando surgió de la bruma, una criatura perturbadora, mezcla de bestia y humano. Rostro de demonio, garras de lobo y torso retorcido y desfigurado, arrastrándose hacia la multitud. Los espectadores intentaron gritar, pero sus voces quedaron atrapadas en su garganta, como si la presencia de la criatura les hubiera robado el habla. Intentaron correr, pero sus pies les fallaron, congelados en el suelo. Comenzó entonces el macabro espectáculo, un desfile de pesadillas cobrando vida bajo la carpa del circo. Figuras ominosas emergían de las sombras, clowns con rostros deformes, acróbatas cuyos cuerpos se contorsionaban de maneras imposibles, bestias abominables que aplaudían y reían con una cruel diversión. Y mientras el horror se desarrollaba ante sus ojos, los espectadores se veían forzados a permanecer allí, a presenciar cada segundo de la grotesca pesadilla. Luego, sin previo aviso, un rugido ensordecedor llenó la tienda. El monstruo en el centro del escenario se alzó sobre sus patas traseras, aullando en la noche, mostrando sus fauces llenas de dientes afilados. Y justo en el instante en que los miembros de la audiencia creyeron que el fin estaba cerca, todo se detuvo. La música se desvaneció, las luces se extinguieron y la criatura desapareció, dejando en su lugar al viejo mago, con una sonrisa perversa en su cara. Que la función, murmuró antes de que las luces se apagaran por completo, comience. Cuando la luz regresó, el terror había pasado. El circo volvía a su alegre y bulliciosa normalidad.
pero los espectadores ya no eran los mismos. Sus ojos reflejaban el terror puro y sus almas llevaban consigo la marca de lo que habían vivido. Desde aquel día, los que asistieron a la macabra función del circo vagarían por la ciudad como sombras, su mente perdida en la espantosa monstruosidad que habían presenciado bajo aquel enorme lonas de circo. La ciudad devastada por la tragedia nunca se recuperaría. Y el misterioso circo seguiría apareciendo, llevándose con él la luz de quienes se atrevían a entrar. No me atreví a detenerme. Seguí corriendo, los pulmones quemándome, las zancadas sonando en el silencio, buscando desesperadamente la salida de esa devastada ciudad. Pero es inútil. El misterioso circo, con sus tiendas multicolores y su perfume a miedo y maravilla, no parece tener intención de soltarme. El miedo se instala en mi pecho con garras heladas, alimentándose de esa certeza terrible que se enraiza en mi mente. Estoy en un inquietante laberinto del que no hay escapatoria. Las luces del circo tintinean, bailan, me llaman y me burlan. Siento mi cordura tambalear en el filoso filo del desespero. Recuerdo todas las desapariciones, los rostros deformados por el pánico al recordar el circo, las historias retorcidas y delirantes de aquellos que volvieron, cambiados. Nadie sabía exactamente qué sucedía en el circo, pero todos temían su llegada. Llegué a la ciudad después de la tragedia. Quería ayudar, aportar. No me imaginé que me tocaría vivir mi propia pesadilla. Un circo en medio de la desolación, la carcajada estridente y siniestra del payaso anunciándose en las calles vacías. Y luego, el silencio. Un silencio cargado de amenazas y de risas sofocadas. Una sombra se mueve en la penumbra. Los feroces ojos de un tigre emergen, brillantes y sanguinarios. Siento su rugido vibrar en mis huesos, sus fauces abiertas, dispuestas al festín. Entonces, reúno mis últimas fuerzas y salto hacia un lado, viendo cómo el tigre se desvanece en una polvorienta nube de luz roja. Sigo corriendo, el corazón a punto de estallar. Los gritos comenzaron de nuevo. Chillidos humanos, inconfundibles, llenaron el aire con su tono quebrado y desesperado. Provenían del gran carpa central, enmarañado laberinto de terrores indescriptibles. Todo mi ser me ordenaba huir, salir corriendo lejos de ese lugar maldito, pero algo me hizo parar. Aquellos gritos eran familiares. Y entonces entendí. El circo no se había llevado a nadie. Nos transformaba. El payaso, el tigre, éramos nosotros. Nosotros éramos el circo, la tragedia maldita que ahora devastaba nuestra ciudad. Ahora sé que la próxima actuación ha comenzado y que me toca jugar. El circo no permite espectadores, solo actores y víctimas. La función debe continuar, y el misterioso circo, testigo de nuestras tragedias, está aquí para recordárnoslo. ¿Podré resistir? ¿Podré sobrevivir? Solo el tiempo dirá. Después de todo, el terror, como el circo, siempre espera su próximo acto.